Hallelujah. Yere tua le ni tai au. Heire amataina le tātou tapo inga le ni tai au. Iwa whatalo whātu le pai o le kālesia. Along lango mo tō whatua, tō ina mo tō whatua. Tia kono I tamai ta, li I foi mo tō whatua. Tālo whātu suafa manumaro Yesu Kiriso. Whatalo whafoi, tō āsinisina o le kālesia, ta māmatua, tina matua se o lava yalong whanau. Whatalo whātu se wāsia le ni tai au. Whaioi mo whamanianga le ni tai au. Tālo whātu suafa manumaro Yesu Kiriso. Yo suafa reo mafoi o tatou mai le ni tai au. Ia whapitoa si whatalo na I o tatou matua whareanganga. Sunga ya leuli mai loi. Tālo whātu I suafa manumaro Yesu Kiriso. Tai le alofa maleanga le lei o le tua tai mai lo tatou soifua ma lo tatou ola le ni tai au. Le alofa le atua ia te tatou. E lei te taima vai le alofa le maleanga le lei o le atua ia te oi ma. Te fia whai taua se upure mai la fionga pa ia le atua. A wenga le e tolu arona whai upu e 2.5. Amen. Whamai o lo anga le lei e ova. Ye whātaritari atu ia te ia. O le tangata e sa ili ia te ia. Amen. O le ame le tatou whātaritari le nganga pa ia o le atua. O ia o le tatou whesoasoana. O ia o le tatou whamoe wao no mai ia. E whai a fua lava le tatou tapo inga le nei tai au. Au te wala au atu ma le whaaloalo. Tatou tūlai mai mo le amataina o le tatou tapo inga. Ai sei moli mai suafa o le ali le nei tai au. Hallelujah. Jesus.
Thank you, Jesus. Tapena lelo tangata. Le lofa maleanga le leio le atua ya tuema. Tai mailo toi fualo mato wola le nei mau. Hallelujah. Ba fa wa le lofa maleanga le leio le atua. Wa mai le nei mau tato o mai ai. Amataina le nei tau sanga fo. Amata tato sama vali mare tua le nei tau. Hallelujah. Thank you, Lord. Bona fama tsalaina. Uasuya yole ngana. Ele mala mala matsanata. Hallelujah. I feel my own in the child. Mato Valaudia, Mato Malo, Fano, Mia. Feel my own say, Tyler Tapoing, I'll find out in the child. Feel my own Malo Malu, Mato, Roma Malo Suya, Mato Langa, O Mato Tangata. O mato ngana lo mato utua o mato vala ya che ne chayao afia mai se e pai o mato loto ne chayao se e pau le tapo ina la pana ne chayao mato vala ya che ya ga pai afia mai o lo mato peso swan o lo mato pa mo awa no mai e pai fu ala vale ne tapo ina lo mato utua mato vala ga pai Pau I matau la loi fole nei fale. Patumu I matau la wanganga paia lo matau tua. O matau la ya to ya nganga paia. O la mo lo matau pa moi. Matau nau pe nau le ina matau. Pa pe nau o matau lo to ya to nei tau. Matau la wanganga paia. Pia vai Pia vai ma le nei lo matau tua. Hallelujah Father. Thank you Jesus.
ve sau pati whapailoa I le ngango le tua nei tai ao. Yes, Jesus. Hallelujah. O le ua fio le ngango le tua I le menei. O whapenana I o ia fantasima I tātou. Au nei taimi tātou te mana tua pele alofa o le tua I o tātou tangata. O ia le na mamoli mailo tau soifua mo le tātou ola. Ia I seisi mea tātou te mana tua o le alofa o le tua I o tātou tangata. O ia le na taitai mai ai tātou o tātou amatalia nei tau sanga. E ao na wha leo lau loto wha fitai I a teia. O na ua tele le lei ma le alofa o le tua. I sosa mea ala mai ai. Le ao ai o le tātou wha fitai a. Le alofa o le tua ia I tātou. Si ia iau ao. Mai pese atu ia te ia. Le alofa o le tua. Hallelujah. Le alofa o Yesu. O amali utanu itane.
whaafitai atu. Wa tele le alofa le atua i o tātou tangata. E te mana tua I pēle le leo le atua I o tātou ola. Wha leo iai lau nganga whaafitai atai. Mana tua le taulanga na whaia Iesu Kariso mo tātou. O hoi maua tangata tausala. Ana I o wholo na ola e whapenana sui tūlanga iai tātou. Wha leo lau loto whaafitai atai ia. Me le leiwa ia whaia I o tātou tangata. Alanga lau loto whaafitai le tua. Awani e whangalo se me le leina whaia le tua ia toi. E le ma fola. Le tele o le alofo le tua I o tātou tangata. Tātou o tangata le anga. Tātou o tangata anga sala. Awa taua mi o tonu I tātou. Ono le alofo le tua e ala I le maliu I Iesu Kariso. Alanga lau whaafitai ata I le tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Whaafitai me uma we whaia. Whaafitai lau maliu Iesu Kariso. Whaafitai lau soifua na fo I le mai. Whaafitai le tongi ola. Whaafitai le toto na malingi le sa tauro. Wa mātou mangalo ai. Wa taua mi o tonu I mātou. Wa tanga I mātou I lau paia. Ono le mana lau toto Iesu. Whaafitai le tua I me uma. Whaafitai le ngaluanga le nganga paia. E whautua mo I mātou. Wa tumbu o mātou loto I me lelei. Ono le nganga malana whasosoani. We thank you, Jesus, for the work of the Holy Spirit in our lives. We thank you for the sacrifice, Lord Jesus. We thank you for all that you have done. Whaafitai me uma. Whaafitai lau tama inga whale nganga. Whaafitai me ue ofo mai mo I mātou. Whaafitai lau soifua na ofo I mai. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Father God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Hallelujah. Whaafitai tele le tua. Wa malio mātou loto I meua e whaia. O lo mātou iai nei tai ao tamaha. Ana le ai o e mātou te le o mai le tai ao nei. Le mātou te whapea atu whaafitai. Whaafitai tele tamaha. Vi o e nei tai ao. Hallelujah. Sauni ave lau vi inga I le tua. Amen. Hallelujah. Just turn to the person next to you and shake some hand. Hey, let's go give the praise to God. Hallelujah. Hallelujah. Are you all right? Yeah. Sauni ave lau vi inga I le tua nei tai ao. Hallelujah. Yeah. Yeah. Sing it. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than other name. Sing it. We praise you, mighty God. We praise you, holy God.
praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than other name. No other name as big as yours. No other name but you, oh Lord. No other name as big as your mighty name. Jesus, Jesus, we praise. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one. Come on, sing it. There's no one like Jesus. No one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one Come on, let's walk. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. Come on, let's walk. There's no one like Him. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. Walk, walk. There's no one like Him. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. There's no one like Jesus. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one There's nobody like Jesus. like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. Let's walk. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. There's no one. Let's say to start. I say to summer, yes. I say to summer, yes. I say to summer, yes. I say to summer, Come on, come on. Come on, come on, let's dance before God. Si vuoi la tua. Yeah, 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 yeah. Si va. Avanti, avanti. He has redeemed us. He will heal us when we fall. And when the afflictions come on the right, He will deliver us out of the Lord. He's the Alpha and Omega. He's the beginning and the end. Every trial and tribulation, He always helps His people. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so.
Pati, pati. Pati la joie. Pati, oi. Amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Hallelujah. Yes, Jesus. Woo! Hallelujah. Oh, yes, Father God. We sing, we shout, we praise you, Father. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Panene oilo watua. Panene oilo watua. Vai saune te pese ile tua ile pese forward later. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Father God. Oh, yes, Lord.
Matou te pepese ya te o. Matou te vivi ya te oele tua. Matou te alalanga yo vina. Matou te fai pese na ya te oe. Lo atua, o lo umalosi. O te pese I lo lelei. O te pese I lo mata o fie. Ele ai se tu sama oe. Ele ai. Wana oe tua sili ese. Wana oe mai le vavau. E o ile fa vavau. Pese ile tua ile pese fau. Alanga ia te ile nei tai au. No mama haya saya. Hikoroshua mama hakasete. Hikene no mama haya kashua papa. Pray. Let's pray. Korama soto koranya yato koshua. Hikene mama maya koshua da manta da hakasate. Wa mato talitonu il fatua tua. O mena e fola e te fatau nu. Lo mamalu le tua. Mato te nau e fatau nu le tua. We believe in you and we trust you, Father God, that you will go into fulfill. Yes, Father. Yamato vava ai le matau tio me te whaia. Ile o mai ai o lau mamalu le mena e whai loa. O roshia mama yaka sete. Hike ne mama mayaka soto. Hike ne sayara bando. Aleloro rosayara mama mayaka soto. O mato tai na e filifilia. Le apostolo ma le falitua. Tinaya lavina. Le komiti whaafoio le kalesia. O faife au sinia o le Ecclesia Worship Center worldwide. Matou tu atu ia te oe le tua. Ia iei lau taitainga, iei lau whaunga. O meua whai loe lau fio, whai e oe le tua. E ala le taitainga lau fio ilo lato soifua. Pray, korama sete. Ke te re sayara papopo hoko shana. Hike re sayara mama mayaka sete. O lau nuu na e whapenana e whamanuia iai. Matou te talo ya Israel o le nuu. Na e whapenana e filfilia e whai mau nuu. Ia lātou loa o le tuo Israel. Ia e whamanuia i o tangata pui ma le lo. Mai fili o Israel. Korasete karapapa ya kasoto. Iona tai ave i lātou le loto tele. O le malama lama ma le loa. E tai ia i lo atu nuu. Korase ya ramama ya kasoto. Whamanuia nei atu nuu o mātou na nofo ai. Kororosia rapapa ya kasete. Whamanuia i ona tai. O lona tama ainga malona tina e. Whamanuia oe le tua. Whaaleanga ina ni awala ti Apollo e tauma whai mai ai so se mea. E whaaleanga lau tala le leit tono nei atu nuu. Korasete ka papa ya no hoko shanda. Hike re sete ka papa ya kasoto. Anga le leia sa momo na tai. Le tua whai lolo fina ngalo le tua. Matou te talo i whapenana i lau whamanuia i tai o le atu nuu. Mai e le mana o luanga anga pa ia. Whapenana whailoa ngā luenga ti Apollo. O whapenana whaaleanga i naiso matu atu nuu. We pray, Father God, that you are going to whailoa me uma e whapenana le tusa i lau whina ngalo. Kororosia papa yaka sete. Hike ne sayara mama yaka soto. Whamanuia ya sa momo na tinae. Whamanuia ya sa momo na tamau ainga. Whamanuia yona taitai. Korase yara papa yaka sete. We pray for the body of Christ throughout the world. Le tua matou tu whaatasi a tia ina lau tino. Ina ia whapenana to sina tangata ia te oe. Ma o mea tangata i le whaoletanga. We pray for all the missionaries, Father. Tangata wha missionare olo whapenana tu inato la tu wola. E au na matau tua oe le tua i se lava se atunu. Ia iai lau puinga mau whaamanuianga. Ora rose pepe haka sata. Ike de sayara mama yaka sete. Ora rosia mama yaka sete. Ele ai se tu sama oe. Korosia papa yaka soito rosanda. Korosia ra papa yara nasoto. Heke de sayara papa yaka soto. Hide de sayara mama yaka sete.
Kororosia papa yana na hakasete. Hoshiara mama mayakasete. Tulai mayaile meonete yai. Hororosia mama mai. Si oli maile tua. Yes, Jesus. Yo fa penana fa manuino lo mato wa tua sili ase. Lo mato wa tua olive oil lo mato tupua. Yes, Father God. Yo be Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Iavi ia mawhaamanuina o e tamari nei tai au. Ma taelo mato loto nei tai au. Ia oi. Ia oi wa fita laine nei tai au mato loto. Ia mato wawa ai mato wawa atu ia te oi nei tai au. E taulanga lau whanau le tua e peo si teufunga la au nei tai au. Le manongi o luma nei tai au lo mato tama. Ianga le nei tapua inga si o mato atunu nei tai au. Si o mato e ka le sia. E ale bi inga i fo ia te oi. Amen e ma amen. Ia tato walala mai lalo whaftai. Amen.
Ia o le inga whaafitai, whaamanu e fo'i le atua le lei tai au. Wa e whaia lawa me sili ai tātou le lei tai au. E ui an tātou whaalango ina le tai au le lolo wāle tau. Ia e anga leia le atua i e tapua i atu le anganga ma le whaamau ni le tai au. I nei vai ngole tai au i o le whaamarusi taulanga. Pai tau se upu ma le fionga le atua le tai au. E te ina i tātou, whaamarusi i tātou i le tai au. O mau mai le lukam ta upo e ono, a rono whai upo e whāsfu ma tolu. Luka e ono lukam ta upo e ono, whai upo e whāsfu ma tolu e whaapea. E lea i lava se la au le lei fua mai i ono fua le anga. E lea i fo se la au le anga i fua mai i fua le lei. E le ai se la au le lei e fua mai i fua le anga. E le ai fo se la au le anga e fua mai i fua le lei. So se fai fato anga lava. Nā te malama i le taimi ma le taimu e te tō ai le fatu i le tōnu nana fato anga. Au lona wha moe moenga. O le ese o le fatu e te tō. Ai ese le fatu i ola mai. Pero tatou mai tau le temo se lengo le saito. E atu tangata e sele le saito. Ia waruara au ola mai ai. O le titania. Ia ma le saito. E whape nā le tatou au unanga le nei tai au. To tō se fatu ole ta talo. Whawhitai le tatou polkalame o ta pena le lewa i taimi. O le tatou anapongi ma le tatou talo. Whaamarusia e fo ia uia. Telo temi o te leto anga i whaila o te talo. Ai whawhitai la nganga pa i o toi whafou rina au ni leitai au. Pa mai, whai se suinga fou. To anga whai te talo. To tō le whatu o te talo. Rona lua. To tō le whatu o le mataala. Wala lewa i taimi o tele ia whasosonga le whili mana au. Nā whai wata pena lau whainga tauranga ni leitai au. I ai ale leo nai te whaalongo iai e musu mai a te oe. Au wale whaia le melea. Au wale whaia. Au wale whaia. Mataala, wai tātou teiloa, e whaamanuia e le atua i a te oe marau whainga taulanga. Lona tōru, to tō le whatu o le ono sai. Pau le o le mea e sia maua e le tero tangata o le ono sai. Tātou mawhau le tala i a yupu. Ese le nita maa, ese le whatu o tua ma matau le atua. Telo upu telo whamatalanga, yo oe tō rua whai ai opu. Ai sea, ai le malu lue, ai le loto leita ma, ole ono sai. Whapena hoi oe maa un leita e au. E le wapena tato me tato e lafo, iam tato whataitari le poe mō me te hauri tau i le ai. Tau te ono sai, e iai le temi, e sa unia le atua, e whaamanuia te tono a inga te tasi, a mesa lau whainga taulanga leita e au. Ia whaamanuia le atua leita e au lau whainga taulanga, sa uni foi te a kono, ia, nga si au ma ne pese le tau ia le tua. Hallelujah. We praise you, mighty God. Le lo turai mai, turai mane tau, whanga pese le tua. Go! Your name will praise higher than our name. Go! We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name will praise higher than our name. Your God today must be our soul. No other name like Jesus, oh Lord. No other name must be our soul. Mighty name, Jesus, Jesus, we praise. we praise you, Mighty
Jesus, Jesus, we praise. Hallelujah. Ya wharoro mai lo au nei tau so whaise te talo. Yo wailo mātu tama, mātu pepese, mātu aralanga nei tai au, malipone ngonga na nganga whawhatai, malanganga oli nei tai au. Wai te tō ina se whatu o mātou loto le tua. Umana la fo yati oe lo mātou tama, e whata pena e oe whamaluanga i lungo si o mātou e kāre si a tama. Wai fo sena nafo nei tai au le ie, wai fo sena asi mai nei tai au. Ia whamanuia na na whainga taulanga lo mātou tama. Anga le foi oe le alufulifuina nei taulanga lo mātou tua. Whai mal poto, whai mal maabo mamatau yati oe. Ia vi ai oe lo mātou tama. O alawa mea ala mai nei te leni lo mātou tua. Mātou wala au yati oe e whapa ia mwhamama ia i la tau lo mātou tua. Ia nā te talo nei tai au. Whau mai le mana oe anga pa ia to enga lo mātou Sauniga. Whamanuia si a kono mana to ngaluenga whai. Ia vi ai oe lo mātou tama. Ona o Yesu o mātou wole ma wala au tuai. Amen ma amen. Hallelujah. Ia tata walala mai lalo. Hallelujah. Ia le o tato iai le taimi o le Sauniga pa ia po le whamanatunga pa ia, talisuanga pa ia, tato te talisua ai whatasi i le tino ma le toto Yesu Keriso, o le na whamamomoina ma whamaringiina, mo tatou le whanau ngasala le a tatou te talo, ma lue pēa lau a fio nganga pa ia i o mātou loto, loto lau whanau le nei a fiafia o mātou sauni, mātou te talisua, le taulanga na e o foina mo i mātou. Le soifua o Keriso, foina ina i o mātou maua le ola, i o mātou maua le manuia e whaavavau. Tā pena lau whanau, tā pena o mātou loto, whaamamai o mātou tangata, a o mātou sauni talisua i le tai au le nei, le usuafa Yesu. Amen. Fai meira tala tus pa ia. Fo ina mai e le atua Yesu Keriso. Fio mai e sa ili ma faola i lena le iloa. Jesus came down from heaven to earth to seek and save the lost. Meira tala tus pa ia wa ngasala tangata umalafa. Ma ua le o ai le vi inga i le atua. O le anga sala le tangata, e le mawhai ai o na whaafofonga le atua i lana alanga, ma lana vi inga e whai atu i le lalolangi le nei. Ha wa anga sala le tangata. Mai wa o mai le anga sala ma le oti, wa o mai le oti ma le anga sala talu le tangata. Ha wa o mai le ola ma le manuia e whaavavau. Ona o Yesu Keriso. O le mafu anga na o le tātou whamanatu pēr i le taiao, i le nei taiao, ma lea taiao, le Sauniga le nei. Whai mai la le tala le tuspaia, o le wa ia te ia, le alo le atua, wa ia te ia le ola. Amene. O le wa ia te ia, le alo le atua, wa ia te ia le ola. A o le e le o ia te ia, le alo le atua, e le o ia te ia le ola. O lona winga e mana o mia i tātou le alo le o le atua, na i mawhai o na tātou maua le ola, maua ai le manuia e whaavavau. Whanaua le atua, awane e o tātou whaia ma le pei o se mea o tātou masani e le Sauniga le nei. O le Sauniga e pa ia, o le Sauniga e mamalu, o le tino Keriso, e le i o i aise angasala, a ua fo ina mo i tātou. Ne ia whaamangalo ina i tātou. A wala tātou te manatu o se mea, tātou te whaia whaataalonga i vai le Sauniga le nei, ma tātou talisua, ma le whaale te taulanga o loo tala noa mai le upo le atu.
Aua tātou te ai ma le whare te tau. O le merea wa mamai ai nisi e tok te. O no le tino ma le toto o Yesu Keriso. Ua nofo sala i lato. Se whaamalusi au mo tātou leo le angalulu e atu le au whaingaluenga le atu. Tufa i nā atu a whai e te tau o awin. Ta ofi mai se o tātou tari sua whatas.
Hallelujah. Au atu mai wha alo tātou tūtū lai. Au e tau au I nai le tino ma le tōtore le I o Jesu Kirisi. Sila le I ai. I lava ona tala no atu. Wha manatu atu ia I tātou. Tātou manatu al mena whai e Kiriso mo tātou. Aone a tātou whai o se mea wa masangi ai. Ia tātou langona I fo. E rei whaatauina I tātou ni au. E rei whaatauina I tātou ni a rio po le tūpe. A le soifua e paia na ofo mai mo le tangata e le paia. Le soifua e le ianga sala ua ofo mai mo le tangata anga sala ina ia maua le ola. He came down from heaven to earth to seek and save our life. He found us. Maua tātou. E wa tātou tali sua ai. I rona tino ma rona toto le tai aure ne. O ia te oele alo le atua. O ia te oele ola e whapapau. Ma le manui. Whawhetai leo tātou loto I le atua. Whawhetai tama. I lo alofa lea. Wa e fo ina ma ye Kiriso mo I mato. O lona tino na wha momo ina. O lona toto na wha malingi ina. Na ia mangalo I mato mo o mai le wha malo longa ma le wha mangalonga o mato tanga. Ne wa mato oli fia I lau whaola tanga wa olo alofa tu no alea. Wa e alofa mai ai mato. Na ia mato mau ale manuia. Ma le ola e wha wala mato sauni le tai au le nei. E talia I le whaafetai ma le whaatuatua I ateo. Le tino ma le toto Jesu Kiriso. Mo lo matou manuia ma lo matou whaolatanga. Wa e whaia mo I matou. La matou talia ma le nganga whaafetai. Le suafa o Jesu tātou tarisua whatasi. A maea. Whai leo sau whaafetai I ate I ele tai. Whaafetai atu I lo utua. O le wa lofa mai ate. Thank you, Jesus, for the blood. Thank you, Jesus, has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. From the darkness. Masolo na lofa. Paula ina yo tato wanganga. There is nothing stronger. Tato le iloloa. Tato ya ina loto le anga sala. Awa paula ina tato wa famangalo ina. Oh mai le ora pau ya tato. Hallelujah. Papa ya tato la toina tua.
Toto whenga inga. Toto na whapa i nai le tātā. Lea e sa tātou nā wala watu ia te le nganga whaptai. Ma vivi i atu logo tōle le. Le nā apa mai. Nā rea e a te ai. Sauniga le whaptai. Ea tō. Hallelujah, Father, we thank you. Awesome wonders, Yes, Father, you are awesome. Almighty ruler, Hallelujah, Jesus. King of all the earth, Hallelujah. bow before your throne. Hallelujah, Father. Awesome wonders, Almighty ruler, True Father. the King of all the earth, bow before your throne. Sing it again. Hallelujah. We bow down Yes, and oh, we worship you. worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Oh, yes, Lord, you're worthy to be worshipped. Yahweh. We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh.
Ave ave so patia teia. Patimalama ya teia. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, you're worthy to be praised. Hallelujah, Father, you're great. The great I am. The one that never changed. The one that remains the same. The great I am. Jesus Christ. Hallelujah, Father, we love you. And we give you praise. Hallelujah. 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 Just have a moment with him. Just have a moment with Lord. Just a moment with him. Awesome wonders, Almighty ruler, the King of all the earth, bow before your throne. Awesome wonders, Almighty ruler, the King of all the earth, bow before your throne. Almighty ruler, the King of all the earth, bow before your throne. Hallelujah. We thank you. Jesus, we thank you. Jesus, we thank you. Jesus, we worship you. Jesus, we worship you. Jesus, we glorify your name. Famanuina no swafalelie. Wa e faia le tongi ola mo I matou. Wa e mai le fsuia inga mamana mo I matou. O le vi inga e foi a te o e le tu. O I ale fia langa le ne tuaso. O I ale fia vala au lo swafa. O e faia lo matoli ie. Le tongi ola ma fsuia inga mo I matou. Ia whamanuina oe le tuolele. Awa le leila wa oe lo matou tama. O matou loto ia, o matou tangata nei le tua. Se matou wala au ilo le lei. Se matou wala au ilo whamaoni. Se o matou wala au ilo alofa tunoa. Pe ona e a apa mai ai le tangata na le iloa. Ma whatulai. Ma wha a ofu le ofu la me o tonu. Ona oe lava le keriso. Ma matou whape atu ia te oe. Ia te oe le tuolele. Ia te oe le tuamamana. Ia te oe le tuapaia. Le tua siciliase. Le tua wananafi. O le tua le so. O le tua le whamamau. E le liliu lo wangalele. Ue whamama, ue whataele. Ue whamangalo. Ue whatulai e te natalo matau atua. Ia te oe ala matau atua atua. Oh, we thank you.
wonderful name. Tati o mato loto yo lumale nei tai aho. A few mai lava olo e sa ile tapua I a toile nei tuaso. Ile nganga male whamaoni. Awa o e lava le alefa le omeka. O le mua mua mane muli muli. O e lava nei whaia me uma nei whai se mea. Na whaia e tele whaia lo mato o tua. Nei whai talai. Na tino i lea. Awa lo finangalo lea lo mato o tua. E manuia le tātau na oe le tuala leki. O mato loto. E whamanuina oe le tua. Se ia o le whavavau e whavavau. Ia lia e oe lo mato o tuala lei o mato o langa. Se ia I loa le lalolangi. O lo so I fua la o fia. O le mato o pati whawhitai le ia te oe le tua so. I dai a vi ia oe le tua. O no me we ta pena masauni mo tata. E alofa. Te tono pa fatu tua ia te oe. Anga leila upu folfola le tua so no o Yesu. Alanga whanau le tua. Amen. You may be seated. O mante me lo upo le tua. Mo le atu lenga whamalo mo lenga whawhitai. Le o mwhai ona. We're going to the Word of God. And before we do that, we're just to say to thank you all for being part of today's service. Na Emanuia le tua whamanuina le tua me umalava. Ile neila taiao, yala tatu wale upo le tua. Ole upo le tua le suia. The Word of God will never change. And the only way we'll change is because of the Word of God. Our mind has to be renewed by the Word of God. Because without renewing our mind through the Word of God, we will always fall back where we started, in the flesh. Nela taiao. If you're more started to see faitao, suela to spaia. If you have your Bible with you, mahaloa le mahinola to spaia. Baftai le tua. Ai vai atu se se fangalan telefoni. Ele o fai san telefoni. O lai faitao lan to spaia. Amen. O ngai behind like technology le wa yel temine. Pero ese app le telefoni. O to spaia. O le tusi fi faita wina le le taiao, o le koloso e muamua, alona fai upu e lusu malfa lusu maliva. If you have your Bible with you, turn your Bible to the book of Colossians 1:24 to 29. We're going to read, we're going to elaborate on those few verses as well. Ile fa Bertania man fa Samoa, ia le la tua tulunga fa Bertania. Ale la faita mo le fa Samoa. Tato faita la man, ia tato faita fa wa. Ele maati mai ele feitau alo e whanongolongo mai foi mai whataitai mai lau feitau wailoa ino ia le lei foi lau feitau amen ile feiupo lusu mai whawhai mai o te oli nei mea uma o te tingai ona o tō o te whaato foi lo tino mea o te toa I popo ngā kawiso ona lo na tino ole e kale sia lea ia o tō Ale me lilo lea sana tia talu mai I hau ngā te pulanga ma tupulanga o mawai. A ona pone o whaalia mai I ona tangata pa ia. O ia lawana mātou tāla ina hatu mahapopo I atu tangata uma. Ma o toa I tangata uma. I le poto umalawa ina etu ina hatu e mātou o tō o tangata uma o mātutua I a Keriso. Fa mai le a foi whaau o le ne taiao. O le a foi o le mana lilo o le ngā ruenga whatino. It's a ministry power or a mystery power. It's for our service. O opu ia Paulo na whaile kalesia kolose. Ina ua whaalongo ia Paulo. I le walu lumo le ngā ruenga le agi. Ina ua whaalongo Paulo ua whaolahina tangata le kalesia le. E le to e mapu e tatalo Paulo. Ma whaafitai Paulo le atua. O nau tangata wa liu lele. Amen. Amen. Whai tangata ne o tafa whaafitai wa e liu mo I lele. Amen. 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 I say,
O le whaafetai lea Paulo le tangata ua li liu mo i le li. Aisea, e to te lea tangata mai le li. Ai le li liu mo i le li. Amen. Aisea, e whai au la to manatu mo la to mawhawhau. Amen. Amen. Lea la whamelo leo Paulo. E fia mamafa la fo i upu le luosa fulu ma le fitu. Whamai, na whina ngalo fo i le atua o na whailo atu. Ia i la tau le winga o le sili ese. O le leo le neme lilo oinu ese. O Keristo le o lo iate o tau. O le whaamoe le manuia. Whamai, to whom God will make known what is in the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. O le aso na e whaolaina e. O le aso le ngā whio mai e Yesu Keriso. E ala no na ngā pa ia ma whio tonu ia te oe. Amen. Amen. Whamai loa, o lo o iai lai to tonu ia te o tau. Whamai, it's a mystery. O le mea lilo. A whapete fia mamalama le mea lilo. Lona winga, o le mea o loto sa ilia se tali. Amen. Wale o se mea lilo le mea leo whala ufa saine sa mo. Aisea, ala ua maua. Ua maua, you know. E leo toi lilo la, aisea, o leo ua whailoa. O leo ua maua. Amen. O le hit and run for le tamatiti le nalavia. It stays a mystery. E le iloa. Aisea, e le whailoina. Ai whamai le tala Paulo le kalesia le kolose. Whamai, vai o tau kolose. O le mele sa lilo inu ese mai le whenga tuai. A ua whina ngalo le atua. Si, ua whina ngalo le atua. Aisea, na o le atua na te lome uma. Whamai lo le tala le atua. E ala ia Paulo le kalesia kolose. Whamai, ua whina ngalo la le atua. Ona whailo atu ia te atua. Le winga sili ese. Winga sili ese, o lea, whamai, o le winga, o le mea sa lilo, inu ese, o le mea la le sa lilo, whamai, o Keriso lea, o i te tonu ia te oto. Amen? Amen? I le whenga inga tuai, sa whapea o na whio mai le atua ilona mamalu, ma toi fo ilona mamalu i le langi. Amen? Amen? Whamai lola, o leo i to tonu ia te o tau. Amen. O tātou la lea nofo mai o lea lala mai. O lea la ua iai mai i to tonu ia te o tau. Le mea lilo le sa i le whenga inga tuai. Ale ua whaalia mai e ala i le alofa tu no le tua. Whamai, o lea la ua i to tonu ia te o tau. Aisia, o lea tua na whaiwhenga inga malona nu o Israelu. E lei whaiwhenga inga manu ese. Ele iai se hava noa nu ese. Aisea, o le whengainga le atua malona nu. Peita iane la, whamai la tala le atua. Le ai, o tangata fo nu ese, o tangata uma na whaia le atua, mo lona whamoe moe, ia iai le taimi, e iai le tangata na ia whaia whaatasi maia. Amen. Ele maliu la Yesu Keriso na o tangata lona nu. Na maliu mo tangata umalava. Amen. Amen. Manto foi la le yone tolus fuma le ono le esel mana ia. A wau fa pelava na lo fa mai o le atua le lalo langi. E le ta ua mai na o Israelu. I le lalo langi. E le lalo langi la poto poto. Le te no foi ma e fe maliuli wa iai. Ma e te ai. E le lalo langi na. O le lalo langi o tangata. E le maliu Yesu Keriso mo se manu. Po se la au. Po se manu lele po se i o sami. Amen. Na maliu mo le lalo langi o tangata. O yese tangata o alala mai. I a o ele te alala mai. Amen. Amen. O Yesula na maliu mo le lalo langi o tangata. Ina ia le whano sesi. E talitonu ma whatu o tua ia tia. A ia maua leo le whavavau. Le whenenga tuaile na whio mai ele atua i on tangata. Ona o se fufuanga. Po se me finangalo ile atua i lungo tupu. Ma perfecta. Ma tangata ta whaunga ina le ateim. E umai. Ele o to iai. Peta iane whenenga fau. Ina umaliu Keriso. Na whio le langi. Whamailoa. O na ia auina mai ele o lo nanganga pa ia. O lo o iai lai le lau langi le taimi nei. Le no ese la le sa le iai mo ele wha apor kalameina o mea le atua. Le la wo iai. Ile fufuanga lea. O na o Keriso i to tonu ia te o tau. O le wha moe lea. Ile manuia. Amene. Amene.
Le manguia le ngafolo nga usela elu. Le manguia oi. Amen. Tato le sale taulia. Tato le sale vala wina fai poi ponga tama mama. O fala ulia uma tato. Aisa ona o Yesu Kristo. Amen. Amen. Fa mai lona ia ole me lilo le silly. It's a mystery. Ole me silly le me le. Let's come mai mea. Ole si o manga ole langi wa awina mai le la lo langi le nei. Ele o fa pe na ye oi Israel por menga mali wa Yesu ole wo chonu ya te oi. Amen. Amen. It's in you. Hallelujah. Amen. Amen. Ele nga se fakule kong ya ke oi. O ele ko kong le nga pa io le tua. Se va nga ke le fa ole nga le. Nga ele lo le ka o le mele ki ka wa venga. You carry something that others don't have. Amen. You carry the living God in us. For my le mele salilo wa ye ni to tonu ya te oto. Amen. Elo fo o le kokong. Elo yo o kafa o le kokong. Amen. Lo luma elo tua o le tonu. Amen. Amen. Le ma se si ala mai po se si o soifo ele ai se un kokong e fai uma kokong nga amen. Amen. Ai fa mai o ingale fio ele nga pa io le tua. Amen. Fa mai la tala le ina wa fio mai tu mau le nga pa io ton. E fa singo ai te oi. Fa singo nga kale u fa la inga. E mana tolele. O ke risole tsonu e tato wele lo na nga pa ia. Ole oa lea ele o mawhai o ne whamatala ina tangata. It's a treasure. Fa mai le kala paulo le kala si e kone nito i le tu se lua whamal fitu mai. Awa ia te mātou le nei oa ipu o mea. Ina ia i le atua matua tele o le mana e le mai ai mātou fa mai. But we have this treasure in earthly vessels. Not only that, but the excellency of the power may be of God, not of us. The excellency of power. Kei lole mele ki wheloi maoe. Amen. E makwai makau kia. Whamai, o lewa I ko kongia ki au kou le oa. Treasure. You need to understand what you carry. Amen. E ala ngai fia mo umi kongo le kalesia. E ke leo mama mele kawa veinga. E ala ngai le famaong umi kongo le ngaluanga le tua isa. E ke leo mama mele kawa veinga. It's a treasure. So se o as a treasure. E ke kango e keu falelei. Amen. E ke kango e pui falelei. Aisa. Amen. You carry a treasure. And you have to take care of the treasure. And you have to understand its value. You have to understand what it contains. Amen. Elenga se mea eva koe whamanga iai oe. Le ai. O le mea ngā wako inga iai ngā lue mai ia ke oe. Whamai kala Paulo, o ngai leo mākou, a o le manga mai a teia. Amen. Amen. Lea whamai lo Paulo, i o kouloa, o leo ia ki o koula. We're earthly vessels. O kākou, o ngang ia la va aviai, e kau aviai le mamalu leo le tua. Amen. Amen. Le la manga ia kala Paulo mai ko ke le lo e o ko malu le tu o lo o fiu le nganga le tu tonu ya to amen fa mai ele ko ya fo o ko ya o ko amen e ke le fia fe kala ya me so fe kala amen le ki fa longo le treasure le ko ya oe amen e ki fa longo le ko ya ke oe por la longo finga ngalo le me le La songa mangaku le melea. Po le ala me fai le melea. Amele.
Langa la ko kongu ya ke oe le mamalu le o le atua. Amen. Fa mai le ile fenga inga kuai. Nganga fio mai la vole nganga pa ia. Ma koe foi ile mamalu le atua. Ale o kalkal ngo foi le e pe e fa fast forward oi. Ile makau ki o le mele wo ye ka ko le kai miri. Amen. Fa mai ile kusio fa masingo. Inga o sai e filiskia il kamaloa. O foi le nos kamaloa. Nga Samasongi. Vai, elo Saulo o Samasongi. O ele fa mai Saulo, ma qua ele malama, ele trusha le ya o amen. Lo ye o Samasongi. Fa mai le ka opule su le mal kuse sufa, fa sufa. Mai wo ku le I, ole ngole lo. A wo ko e mai kanga ka filiski aisa. O la sai ku le mon la ko kamalenga su. Ala ko e ma paki filiskia. Ai fa mai nga fa fo sa ia. O nga o mai o le nganga pa ia e lunga o ai fo yo o Samson. Ele ia. Anga keia wo o mai a keia. Fa mai nga kanga ko ai mai angai nga me ia pe ngi pa me I fo ile le fa I ulo kengi. O ma ko vai ya mai. Aisha o nga le manga le o le nganga pa I o le ko bo lunga ya ke. O nga ko foi le o le nganga pa I ile ma malu le tua. Ile fenga kwai le. Ele nga ka fo le nga. Ai ile ke mi nga o mai ile fo ile. Ile au kawa kavika. O mai fo la ia. Ile nga ka e fa palu pe ka nga ko la ka. Au kanga ka fo ipe nga hao mai la wala mai fil au ka usko inga kavika. Amen. O kanga ka fo ele kolengi e kau. Ele ngo fika maloros. O kama fo le nga mau mai alpa o ke makai mai. Amen. O mai lo fai e lo au ka kavika. Ai fa lo nga ku kavika. Se o yele le sio lang au ka ngoe ya amase. Fa mai o fa lo ngo o yele nga ngole tua. O nga mai lona ia fa mai kavika. O ia ka ko le malosi ele o ia. O ka ko e sili le malosi. E vai o nga o mai le nga le ko lunga. Fa lo ke le nga kavika. Amen. E se il mai o se me ai lona ile nga le ko se me. Amen. Amen. Ki fa lo ngo kanga e le se e foi le kalango para ai mai. A kalango ai fa lo ngo ko ka pule aku mea. Ala fa mai lisi awan ko fa popo aku amen e ko yo ko lava ko ke ko ave amen esa awa fo la nga fai o le yo le ku le ko ya ka ko amen ele nga kainga ayele kai mi sa fa pe vo inka fa le con lo langa ka vika fa mai lo kala ka vika awu ke la fo ina yo luma mai fo awu fo inga ave se lo nga pa ia ma esa voi lo ka vika. O le kai mea fio mai le nganga o le atua I lunga ia kea. O I foi nga kei lo le mangui o lang kai ka inga lunga o le atua. Amen. Ko kei lo o le nganga pa ia le kukongi a kako e fiso songi a ke oi me uma. Amen. E le ngaka o lo o langa, o lo ainga, o lo walauinga, o me uma lo valo soi fuma lo wola. O I o lo whapeonga ka oko e manguia. Aisea, whamai o le mele salilo. Ai whapevo I o le e pongi sa o inga luenga, ma le mawhai, ai le ngaka I lea, o le kamao a inga lai le nganga o le atua le kongo ia ki oe, o ngai lilo ia ki oe, o lo ia le kamao a inga ki le ilo inga. Amen. Ai whapevo I, ngai koi kiki a ele au mai ngi kausanga. Amen. Whapea ngai kau kolo mai lava I le whaorakanga, ngai pe fo lele, ngai koe a e uma aku le lua whelua lima. Ale wa e au mai a onga mafuanga e ke le ilo le me lilo le kokongu ia ke oe. Amen. Whaikanga kange o ka whaea ngai kau kolo mai la kausanga. Amen. Wai ngā wae aka. Kio poi oile sile ngai kolo mai a koe kiki a ele au mai lua whe ma lua ongo a mele lena. Fa mai ai loa le kala lea polo le kale sia lea. Ngā whai loa mai e. E la ngango le kua. Le kau o le iai lea. O lona ngangai kongo ia ki o kongo. I le whai upu ale e se tāua ia ki oe. Awa ngi ngalo ia ki oe. O le ange le su fiku le masangi a hanga ko kalkalango ai.
Whamaikala Yesu. Mankule o mau kala ngā kuwhenga inga koe. E sau mahal. E sau mawhoi. Amen. So long as we finga loile tua ngā whio mai leo le ngā pai o le tua. It's only when the Spirit of God was for a reason and a purpose. And then the power of God will come upon the servants of God in the Old Testament. But when Jesus came, things starts to change. Whamaikala Yesu yung au so le sufi kuwhai makabu sufa. Mai ole nganga le tupu mai ele upumoni. Ele mawhai lau langi on the talia o ia. Awa wale va aia o ia. Wale lo fo o ia. Ao o tō. Wa o tō lo o ia. Ole kahua lau mea ia mulmuli mai. Upo ia. O upo Yesu. Whamai. Ia te o tō. Wa o tō lo ia. Awa e tū maupea. Ia te o tō. E iei fo o ia. I tō tonu ia te o tō. Amen. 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 E kero a e loa se mea. Ele ngaka e excited. But e ke makua e fia. Aisa, o lewa e loa le mea lea. Amen. Whamai ele ngaka o loo ia ke o tō. E tū mau ia te o tō. Ai whamai o loo iai fo ia e tō tonu ia te o tō. Amen. Whamai lora kala Paulo ia koni tō le ngofea kumomoa. Mai kouke le ilo ea o kou. O le malu le nganga pai. Amen. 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 E ma whaingai whapea, mai pasta o whea ela o iei le nganga pai. E la ia se me o ia hao. Se oe ke, se makua e, launga kua e whawhengai whamea e ke le oloa. O le asonga e whangau fōwinga. O le asonga e kalia i le li o Yesu Keriso. O le asonga hofo ngā koe lo wola. Ma e whako ese i lo wolanga kwaisa e olai. Ai ko ngā ko lo wola i le li. O le asonga ngā whio mai e le ngā pa i e tutoni e te. Amen. O le mea la o e whai. Whai kaulo kusipa ia. Ka kalo e lea ungoa. Inga i e mana malama i le treasure lewa e whialoa i maoe. Amen. Amen. So se mea la e ke alu iai. E ke kau avei ngāla le mamalu le atua ia te oe. Le whamai Paulo ia kolose. Whamai o le mea lilo lea. O le mea sisiri ese lea. O ai, o keriso. O keriso, o le mea lea sa ngā kia whenga inga kuai. A le wafio mai wa ia whai al whautanga. Le la wafio le langi. E whamai, a o walu. O ngā auinga mai leo le nganga pa ia. Amen. Whamai lo langkala, e ia ki o ko. E le ngaka upo Paulo, a upo fo ia Yesu. Wa whamautu inai. Le e mongi ala le nganga pa ia le wa ia kaku. Amen. Ave sau pake whafkai e le tuamolo na nganga pa ia wa ia ele menei. Amen. O ngei mau, ia eilo ai. O le persona lo na cholo le ainga atua. O lo i kokongu ia ke ai. Amen. Awinga mai e le atua le tamaha. Lo na halo i totasi. O Yesu Keriso. Whai al whaalatanga. Ko e whio le langi la oe le tutamatau le atua. O ngā winga mai lole o le nganga pa ia. Amen. Fa mai Yesu awalu. E le aia se sengoha. Ma leo le a winga mai. Amen. A fa mai alankala. Ko ke whaia fo i me silia kui me winga o whaia aithea. Langa o le a winga mai. O lo o iai to tonu ia te o tau. Amen. So se mea ke anu iai. O lo o whaapea fo i onga lua o. Ma leo lo iai to tonu. Amen. E ke le alu ke whainga luanga e kolo whaku le whale. Nga e vili mai le loko lua. Vai fo alo whaku po kaka. You're stupid to do that. E ke alua ma ave lo whaku. Amen. Amen. E ke le alu fo i aku o mama le whale. Longa winga kau manga vangava e ole me ke whainga luenga. Ia sea, wale ingi e whaku ke o lai. Amen. E ke alua ma ave lo whaku mo lo mama. Ia sea, it's in you. The Spirit of God is in you. Wherever you go, you carry this treasure with you. It's the resource of heaven. The power that is available. All we need to do is reach down, tap into, and let him do it for you. Whamai kalaporo, e leo se mako malosi. E alanga vai umile kanga ka whaola inga. O ngai kang mawhai e whailonga fia lelei, malonga fia i loa,
malonga fia kangaka, malonga fia sili, malonga fia whamawalunga, ai le whaia le malosi mai le tua. E ke whaia wha le kangaka lo mea, a makalonga e vai mai ele a makala kausanga. Amen. Amen. A makakau kap ma peva mai o vai ele kai le a makanga o kausanga isa o le we kamo whai lo malosi. Ai malama i le o tolu ya te oi. E ke whai me fia. When you understand the one that is inside of you, le fa mai le kala a Ioane fo le momole ane fa e sili le malosi o le ko kongu ya ke oi. Ai lo ye le laulangi. The one that is inside of you, the great I am, the Spirit of God, is greater than the one that is in the world. Amen. Let us see omanga lo ola le laulangi. E malosi ale o kongu ya ke oi. Amen. Amen. Aisa, o le akua le lenga whaia mea uma, o le akua le nga whaia fofanga, o le akua le nga whaia whaotanga. Amen. O le akua fo le we manguia. Amen. Wai vai lo au le leilo ngofo me ngai kai au. Au aso ye ke ala ifo le fulo maka le solo lo. Ale kai minge wai faulainga, wai e longa ke le malu le tu. Amen. Amen. Se vai ngale si malu le si malu. Ya wai vai le. Amen. Amen. Wai vai le kaua oi. O oi le malu le tu. Vai le ko longa sisi le se fa mai. O longa malu. E fia fio I ko kongu ya ke. Esa e pele o ya ke ia. E kaua o ya ke ia. E manga o ye e manguia. E manga o nga ye e file mu. E manga o ke popale. Amen. Esa o menga nga wile nganga o le ko le ko kongu ya ka ko. Amen. E manga o nga ia ka ko ola se sa lo konga. E le ngongo ki e le polonga. Aya. Ai mau le file mu ya. E ka po isa loko. Amen. Amen. E ki ngā lava kala ka ngaka ia ke oe. Ai ke fia I le tu. Amen. E le ngalo e ke o kala lo anko ngā whaia kia. O lo anko lea. Mau lunga longku langa le kalesia la mosa. Sau ngai New Zealand. Whakoelo ko le kalesia. O walu ngai le whaolokanga. Ai whaimanua ku ianga whongo I samu. Whamero le kale kia. O le ale mea le wai hatuai. Whaku. O le walu le YFC. Mai o le anga mea. Whako le mea o mai ele kupulanga. A le ima tamai tai. E mako ke kapua e mamako vi. Mamako kalai le sofa Yesu. Whamai, e le o le mea nganga o whalonga le su ai kenya ka mai kima kaka. Whako anko le ai. Le ai e. Le ai. E le o se mea nganga mawhakau I mai eloi. Le ai e le o le mea nganga. Amen. Le ai. O sa o hama ua ye le li. Amen. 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 Ia whako I foi la ea. Ale kai mele lo ngau le tua. Se po a kala ka ngaka ia ke oi. Se langa le ua havanga lo loko I le ua kokongu ia ke oi. Amen. O koe alu le se fiafi koe sa foi. O anga kala e se o fo ka vai. Fo vai. E ngofa ma vai mai ia. Mai awange e koe alu le melnga. Vai la o ngale o malua e ke le aluai. O whako, e se a fwere wala au le kua ia kia. Mai e ke le mamla mai ngā mea o wala au. E le o se whewhi au. O whako, ai whao ngā o le kon maanga ia o mako kala inga. Whamelo long kala le ngalo ia kia. Whamai o le mea ngā le YFC. O le mea whapipi. O whalong o le whiawhi ala le kala le. Whako o ia saola o ai se pen 8. Ai se pen 8 la se a mako mele whai. E le ima whai e le kangaka makuanga whawai le loko. O ngā wai mamlama. I le kangaka le kokongu ia ke oi. Amen. O le mai foi ma ke ngā lulu e whawhawhi singia. Le makua o pala aia. O ke le manga o ai. Aisia, langa ngā lo mawhawhau ale I le mea o ke mawhaia. Amen. O whawhianga ma o kango ia eloi. Whamarkala eloi. Ka ke mawhaia. Whako, ia akongua langa le whawhamai la poskolo ka ke o. Al meia. Ese o ia po le hale me fai. Al ke minga makua I keke alo moa. E o fai ako lo kua kul ke minga makua I keke alo moa. Aisia. Langa au whalango langa ui meo keiloha. E alo loa uma. Amene. Ai whalango langa ui le olo I ko kongu ia ke oe. Po le hale su enga whainga ka.
Po le afo le whanong kakao la wasenga le menga ke whaia o ngai. Amen. E a vaku ale file mui a ke oi. A iei fo sau kare whai. E whalongo ka miki. Aisa, langa lako ke lo. E esa o e mai whaia o nga uma. E ke oke. E ke lo wha. E ke wha singo le lako rumangai. E ke wha kepa le lako kuangai. Lako, e ke wha iloa le kau ki ngala ki ngai ka mamar ki ngā. Aisa, langa lo i ka ngaka i kongu e ke le o ia isi. Amen. Once you know the one that is inside of you, you'll be able to go through life. No matter what the challenge will be. Po la finkal suenga. Eke kan kahi ele nganga le tuale ko kongu ya ke. O le lo po le kali le mele. Ke lo e ke le lo ale me fai. E ke le lo ala kali e fai. A ke lo ngoe e va ko ele ko le kali ya ke. God will give you the favor. Why? Because you honor the one that is inside of you. E ke amanga ia le o tonu ya te oe. Ai inga feeling I failo ainga. E ke le failo manos. Ai sa o finkar ku pulanga ngite. Se o kiti tol uma me uma. Amen. O so lang kau kaki waki fo lele uma lol malosi pe al ke minge. Ti walu la ko le waki wole ko pele waki. Amen. O sui le sio manga. Amen. E wha mohi le o lo i kongu ya ki oi. Wha pe akula ya ki oi. E file mua. E ofo ya. Pe o mai la hao. E ke le popolea. Aisia, langa lei lo langa o permit. Amen. Amen. Awa vo le ka koso mai ke minga e ka ai ala ke le fauling. Le la ya luka me ki awa e popolea. Pa pe afu yo mai o nga mai amen. Aisia, o lo langa le nga e o la. Amen. Ale la mo fa me. O e ola le langa fo. Fa pesi o wakari ma si o finge o ki fa ka ya mami me te. Amen. Aisia, o la wa kangia le ko kongu ya ke o ko. Amen. Le la fa me lo le kala Paulo le kale si le kolose ai o ko. O lo o yai ko kongu ya ke o ko. Ai fa we will fa upule. Fa mai le kala Paulo. Il fa upule e los fulma leva. Mai o le melea. O te ngalue ai ma le finfinau. E tusa malana lava ngalue. Ngal fai pulu fulu iwa mka umomo. Lo ngalue lava i tutono ia tea ma le mana. E ke lo le ngalue ngale fe le ngangpa i e kongo ia ke oi. E le nga ngofo ai. O la ngalue. O la fa mangaku. O la fa ukua. O la fa loko kele ia tea. Oi, amene, amene. La ngofela iai. O la i tutono ia tea. Fa mai lo kala o le kalesila, ile whengenga kuai. Ile mea safa peonga ia ile malu malu. E ese loto hai fafo, ese pa ia, vo ile le fa i kaulanga, ese pa ia o pa ia. O le pa ia lau pa ia, the Holy of Holies. O ia sa waile tua whakasiri kausanga. E whilo ima leo si kaulanga sili. E avaku le kaulanga lingu. Avaku le toto o manu, sau lunga o lungufua le lo fatunele, lunga le akola au. Ia e whio mai le kua, fa mangalo le ngasala le afo ia le o se kaulanga sili fa pe ma le ngasala ngu au ira e fa kuskusa i le mele afio ai le fa mai Paulo o to le malu o le nganga pa io le atua o le kamingai o le ko ye se finga kaulanga i o isala elu o singi mangu o malepe fo ile afo ile ia le malu molo le ngai le 87 le ngoso fa ia loma o le ko ia ira ai fa mai le kala ale le isu ke e afio mai ko kongu ia ke ko ele saule atu se me fai lima e saule me nga ia faia o le kangaka le nga ia faia ele nga ko kangaka le au fa singo kangaka le o le malu le fio ai ile makau kia la o le me finga ngalo le atu e fio ai o oelea ma haulea e manga o fio ko kongu ia ka ko amele le la wo ia ngela le atu kongu ia ke oi fa mole ia ilo o lo e kau aveinga le si o manga o le langi. You carry what heaven has. Ia va ai mai kangaka. Le ai o kangaka le sau. O kangaka o le langi kangaka le. Amen. E sau fia. E sau kalkalangoa mai. Sau whakalofa mai. Amen. Sau e se aonga ia fōlinga. E se a o fōlinga va ai ale o lo iei kokongu. Amen. Amen. E le mawhaionga e whape mai a kia pasta.
O lo kangaka le kokong, o ma kwa olia, au nguku o lo fa uia. Au ki fiele le mai ke oisia o folinga I lo mai lo kangaka le kokong. Amen, amen, amen. Inga ia kangia le langi le kokong ya ke oi. A mio mai kai pe o a mio le langi. Amen. E a mio mai ia mio o fa pe ngalia e mai fuore nga pa ia. Ele nga ka le alofa o dioli. Amen. E fa maongi ka ko me fai. Amen. Se lo ka fie ngi e kalesia. Ole oli o kangaka. Ele nga ka ngal fia ia isa o fuoi o le langi le kokong ya ka. Amen. Ele fia lu se si le langi inga ka fa amen. Le ki fia lu se me e fia kangaka. Amen. Fusia ko le ku wa ko me limo le ku wa ko me limo le amen. Isa fa ka lo fa isa o le fia lo fangi le o le mo mi le langi. E a mai le la lo langi ngai amen. A le lo ia to tonu ya te oi. O ira nga ki fa malo si au ya ki oi. Fa lo ko kele ya ki oi. Inga ia mafai o nga I loai le o le atua. Amen. O le nga pa ia le kongo I kako. O ia la nga ki a mai le suinga le kako kaka. E nga lua inga ia sui kaka le fafo. Amen. Fa mai le memomoa. O le nga pa ia tono sui le nga saoki. Au le nga yola. Amen. Le saoki le nga le kokongo. Man ko ke mi ke le fa ola ngai. Nga me oki a me fa. Fa ya ku le mele mangui fa ya ku le mele le fa ya ku le me e misai. Le ma se mele le. Ai fa me le nga le kokongo. Nga ki sui le mele. Ile me ola. Amen. Wasola e sa o maka pe a hoki mai amen. A ke mingi. We au le le moso la mo le maka aisa o ngo le nga le kokongo ya ki ai. Amen. We le ko fa we fia. Pele mo sa uipu ka ko rituji fa e ki alu fia ko ainga aisa. La ngole kanga kali kongo ya ki fa bia fa le o folinga fa le ngala ilo mai ngala fa le o folinga amen. E o le kanga kali ko kong e manga ya lia e mai fuole nga pa ia ilo kanga kali fa amen amen. O lo ia la malo si anga le kongo ya ki e ki alu makau ave. Le nganga le sauki. Le ai ale wolo. Me volanga e ke le vai ki sau ka ko me aja. Se wola lo nganga le. Lo nganga le sa fa pe nga mil mau. Amen. Lo nganga le sa ele fi fo ele kalesia. Amen. Lo nganga le sa fa pe nga ku mau me le kwa. Wala ko yaila le nganga le aisa. Wola ngelo nganga le sa oki. Le la wa nga e mai. Le fa mai lo kala le tito tolu fa po lima. O nga fa hola mai ele o ia ya itato. Le ona nga luenga o ile mi tonu sa tato fa ia. Ai tu sa malona lava lofa. Ile fata ele ina ile toi futa ina mane fa fo wina ile nganga pa ia vai le kele o me fa ile nganga le kongu ya kyo amen ile ngale fio mai ngofo kongu ya kyo le ole fio mai ile ngaka fo mai e fa ka ele inga e ko fuka inga ko fa fo winga amen le es el manga yo se ka vale fo ile we vai ya ko le apala e va ko fo yaso ke vai ku asau ke vai ku le fie vai ku se ke ora ke ve mai ai se avela ko pano avelo ko fa fo mai ke vai ku se wa manga ya ma o e ko au le mai le avenga o kaval o ele po le ala va u fo linga palale nga yai ale ka vale fo la le ko pano ai wa ko ku salvo fo linga mal kaval le avela ja o ko fa fo kaval pe wo fo ko fo ma amen. Fa mai lo nga luenga le nga pa yo lo fai ko kongu ya ke oi. Ele nga ke ko fa ka ele inga oi esa ke lo le ka ele o mai ka ya. Amen. Amen. A ke lo fa ko le ka ele le nga lo ke ka ngo ha kwa. Esa pala le nga ele ma ko fa ma le nga se fila ma le nga o le tua. Ai sa wa ya fa pe nga. Amen. Sa wa ya le fufulu ma sa wa ya amen. Ai fa mai lo aki koi faka elinga le nganga le kokongu le nganga le ngoki alu bola ai kalango mai fie fa longo ko ainga ya ke oe amen sa e fai me pala sa e fai me pase a fai sa nga me ele ai ma sa me avea a o ke wo va ai mai nga o ya le o ke le ala o me le fai amen mai ola le me ko por kamale ele o mama lama le o le nganga le ngalu e kongu ya ke oe we el wako sa moa
Oe vai e ko ainga kau ngale fai wa lilo la kele me ngaloi anga makamaka kivi ham le ala we fa kule ka ko mai o ka ko ainga o ka ko e mangui ai o fa no mai ai sa e ka ai ka mi ai kele sa New Zealand amen sa e fa ko pasi ai le ma sa ka ale wa luo ka vale malau truck ya we va ai la ya o ngale o le mangui ale sa lilo o ngol kele so le we ma mai ngai o ila le we tap ya le ngalo fai mai fa pe tama anga le mai le malo si ek fai lo fi ngalo ngalo mo le la sa hola i me umar fe nga kwai mal ka kwai o le ko ya manga ia ale we saulo wa maka nga ile lo fai ya ke amen o le ka usa mai me ko ai ngai sa mo awa ka ki mai fai ya e fia kai lima fele fai uma ya me uma nga e vai ele ma sangi ya awa so ya kai lima fe oka e ngi fai ai on haka nga fai ya nga me ale ala wo hola lo wanga o so malo lo fa amen aisia ele nga ko le ke fa nga lo nga ko mo lo peng viki ale ma so me amen hallelujah o so lo fa aisia le nga le hoki le sa hoki mo mo me au ko hola ngi o nga le nga le ko kongu ya ke amen ele nga kala ke fa me fia e ke lele sa mo amen ke lo ko e fa pe me ko ainga le wo sa ka ma lo le wa sa we awa nge ko pisa se sia ngalo ko ngua kwa ia fa pe lo ko inga ma ia wa ka mai lo malang sa ma ko ka kalo ale me se singa ka kalo sa ma ko ka pa ia ku la va ia fa ku lo ia wa mai ele ko ia ka se o fa ki nga o ko le ngo sa ma lus fu wa fe fa ia ka fa mo ke va ele ka mi ngai ko ina ka fiola ka mangala ku ngeo ka te va ele me le boy ala ko ke le lo se o le nganga o le ku le u fa o hinga amen amen le famela ele nga ka nga fa ka ele inga le nga ka ko fu ka inga e ko fa fo winga fo ka ko amen o le ngi ka usanga o ka ko sa vali ai ka ko sa valo ka ko ka fa fo winga le sa vali le nga sa vali ka usanga le ngai o ko sa vali fa lo mai amen sa vali pula le mai o maka i dunga me sa vali fa fiko ai o maka ke apolo amen a pula mai ke apolo asa e sili ma lo se le kongo ya ke amen a kausi me lo ngalima you're under my feet asa wa e lo kan hakale ko kongo ya ke amen I fell wild nge kausanga ile o se kan ka fa ka wa ai lo mo le ku asa heaven attracts to the one that is inside of you ole langi se laiva ai koko amal kan akale kong ya kia po faya lo malos po e apal kan akale kong se nga ruhe mele langi po ame fenga ka heaven is backing you up po le alfa sanga mel ko fenga longa ya ki oe ko lu ka sanga le feso si kianga au ke popole ole se akami ke o fa pe mai sa lo e ke pule amen e ke lo amen venga vo e aka ke le kel kong e alanga e aka e ke le o fa maongi le ngalu nga ka e alanga le singa oe e le o alia i fu le nga pa ia le ku kongu ya ke amen e ka kaunga yengi me hola le ngai kausanga amen a fa pele yola mai loki a kongo la kausanga hola mai ngai kausanga ko ina mal fe au hola mai mal au kalo amen ya nga me hola me kausanga yesa e ia le o lo ko kongo ia ka ko amen o lo fai me uma o le o lo ko kongo ia ka ko amen ia le ri ese lo ka fia a ka va ia ko lo ma fo ka mi o ko ko lo si ko fa fo me uma le le o fa lo si ko fa ka ele me uma ia le ko kongo la amen se va ia le manguia ai lo le ko kongo ia ka ora kala paulo o le mele salilo ele lo momoa al melilo o ke liso le kokongo ya kia oisa po fela ke alu ai e ke bo amar ke liso le kong ya kia ai fe ngai man fa fikau o lo ye ke liso mo kia le kong ya kia amen a fa isa for ko ingo le inga o ke polo el kinga fa vai oi si le akul ke liso le ilo me nga ka fa mai amen
ia sipira mai o sai le ke mai ya langa ke le me ke longa e vaku ele ko file mu ya ke a o nga e loa le makau ki o le kokong e ke lo le ngapa ile e fa makuinga o ka ko le tua lava o suli foi fakasi make o mea ke liso e a oe foi lea o le manguia nga feka la yele ri o oe foi lea o le manguia o lo fa beon fa tali mai e le fa beon fa ka me le langi e ka kala i le lo kokong ya ke ai e makala o le ki o le langi e lo ye le langi o le kokong ya ke ai le ke lo fea e marki oi o le ke liso le salilo e ana longa nga pa ia o le wo kokong ya ka ko fa mai lo le al kala le apolo yalo wa wo ko le mo le nga nga polongai e ko fe ai a wo to mo le nga nga le tama fai tu te vala a wo to ai a vala tamai lo mo mai foi la nga nga yo ta to nga o fa na i ta to le tu a fa o fa na ta to le tu o suli foi o suli lava le tu o suli fa ta sima ke wiso pe a fa ta to tinga mai fa manuina ta to fa ta sima ai va vai ai o mori mau mai o ka ko al fanga o le tu mol mau mai longa nga o suli ka ko le lang amen ava pe o le kingu sila ai fa pe o la nga i Samoa la inga yo keila nga i Samoa au mga ko inga vai langa wili le nga yai onga la o le suli e ke la vai nga le la fa pe o sikama le o New Zealand o ia fa ka ko fala vilafi o ia foi la e ke le ai la wili le la fa a le ke ngofo ko New Zealand ala ngofo mal ko inga mai Samoa ai onga o le suli o ko inga amen o mea umal ko inga le yai kalunga nga ola kalunga ya maua o le la vai ngo suli e la vai la ma o le New Zealand fa pe lo le kala ko inga vai o ko uma nga ka isfulu nga sfulu afel kangaka sulu afika ko ka mai ki ko sfulu lenge lo nga ele ke le skupe ngal sela wa fe alwai ai vai le kamale New Zealand avela ele 2 milion ale ko ave kamale New Zealand sia onga o suli le lei kamale amen kela e ko kele ka ko suli a ko kele fo kangaka ele fa mele ko ngola ngole tu amen e lo le lei ele ko kangaka malanga me fai o le ko volta o le tu fa maomi nga ke si la fia le le lo ko kangaka o mangulu ai ele ke kele ngi me ka ko ke fia a lo loko male nganga ke fai ese mea a nga malie le ko se me ke fai o ke fa pe aku ya ke oi e makala me o le langi o ngole lo ye ko kong ya ke oi amen le ngai foi kai au i le kai nga o mala ulang e valu e pe iwa pe tu so la ulang se fa o ma se kai me o la vale o va e ko le fialo le fale a wa ka ngai va velo e ko fa fo winga lo ma fo i me sai fa long le amen aisia o lo ia ile o tonu ya te e fe so strong ya ke amen venga ikula mai ngai kai au ai kula ia ma avesa patitela vi ia ile tuole nei taiao hallelujah hallelujah ia o lo macho wa tu ale tuole lei le tu fa maoni macho te vala u lo lei le nei taiao ona o ke vi solo tonu ia macho ia te o lo lava vi inga awa o lo macho le ie e ai na ile loto o le mafo fa ma le olanga o le tangata ina ia fa pe no foi na tu le loto ia te ina ia fa ia la valo finga lo we thank you father e tu mo tu lo la va vinga le tu le ne awa o e ona me te sa wa ile vinga fa tai we thank you father we give you praise hallelujah Jesus hallelujah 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 la mi ke le fa tai a fa yo so mana onga tala no ile tua awalo ye o ye te tonu ye toi awa ke le lo titi tala no la semana onga lo ye te tala no la o ye te just open up your mouth and just declare what you need to declare just connect to God hallelujah hallelujah Father hallelujah Jesus we thank you I've taken over and they tie all of my tour ya ye lo ma tole ia ele ngata o le falinga ma le potolo matou tama ai ai o matou lotolo matou ie matou te fia au ona ia te ai
O amana onga o wharia le nei tai au. Whane o tele lau te talo. Polo ainga o lau whanau o lau lumanai ma lau walauina. Whane o tele ilunga o le atua. Ma tātou talo atu ia te ia. Le atua lo mātou tamau o atou walaau ia te oe. Awa o le atua le le sila fio mātou loto. Ma whane o atou mātou mana onga le nei tai au. Ina ia whaialo finangalo e tusa mana ua whiongalo mātou atua. Ina ia manuia la tangata e tono. Ona oe keriso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Besela ia teia. Ave mautau tinonga le nei tai au. Hallelujah, hallelujah. Si peo au ele mau e tulai mai ai. Hallelujah, Father, we thank you. I wanna be made whole again. In worship you are my friend. Sauniga nei. O Iese se manaonga po se. Le ala von meo lo whapeo nei uiai e mese lawa se so ngasi ngasi. Iei lolo iei le tua whatasima oe mai tato. Ao iei e su whatasima oe. O ia lo whamalolo. O ia le fua i wa ia iova i rai fua i a te oe o me umalapa. O ia lava o le tua teita ia lo tangata i lo soifua. O mele a whapeo i se manaonga whapitolo i a te oe pole alava. Nana si fo lava lo a mo ini beo fonga. Mo ini beo fonga. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Mo ini beo fonga si atulo lima. Ye ilo loto le mele o si elo ao. O le whatu o tua o lo i tonu i a te oe. E te apa tua i le ana le wha malolonga. I le ana le mana ma le pule. O le ao silo ao le temile nei. Tatou talo mai lava whamalmole, tatou talo mai le ngana whamalmole i e. Tatou talo i e ke mababa si o lo kororo. Si pelo ao e le ngai lo mana onga le talo e le kalesia. I e ke mababa si o lo to. Kako ke leo mamla mana onga na si e ao ia. Ao le tua e whafonga i lau talo e ala le ngana lea. Wha leo telepea, wha leo telepea. I e ke mababa si o lo kotolo. Wha leo ngaina ma whawhatangata. Ye ngere masiolo ele ise mele mafaya le tua au si folo wa au le tua sole nei o lo si sila le tua ya tama ile pule wa foa ile o ekalesia mato te falolo mato lima ye si o la tua au I mana onga te tasi o lo ta oto o la tolota mato te fale o nga ina lo mato tua ile mai mato te tulo mato o tua ile pule wa mai la o ekalesia wa e fwa I mai ala ya keriso mato te fa pe ato ile ngango le mai mato te fa le nga ina ile malosi o lo yai ile taimile nei o le fa malolonga mai ate oe ya mata mai le tumwa I se o atu na mai vai lo mato o le ie
Fitafea i le toto le whamalolonga, mātou te wabau a whapeo se ngā luenga lo mātou le whili, mātou te whapeo na lia ia lo mātou le ie, ma whale au ngā ina, i le suafa o Jesu Keriso, mātou te tū, mātou whapea atu sa tani, o le o to Iese malosi a te oe, a wa o foa i le kalesia le pule, e soli ai ngata ma le malosi o le fili, o le malosi o le whamai, o le malosi o me te moni manganga le anga, ua whale au ngaina le nei tuaso, onda o le mana o Jesu Keriso, tu la i la tau, whamaloloina i la tau, a mata tu le taimile nei, a wa o oe wa e tali le wala au alau whanau, o le mea lalo matou watua, wa iai lau whamalolonga iai la tau, i le tino, i le nganga, ma le mawhau, awa o mea ia o mea le langi, o mea ia o mea lau whanau, o mea ia o mātou e ana, o le whamanolonga, o le whasarotonga, o le manuia e le uma, o mea ia mai a te olo mātou atua, o le mātou pati whawhetai lea ia te oe, pati a oe, pati lama oe, whawhetai fo oe, ua tali lea tua ia te oe. Hallelujah. Fai ula ia lau Sauniga te whaafo i elo loto ia te ia. Awa o manuia. Mea uma ono le lio ke riso Yesu. Father, we thank you. Wa e tali e mātou. Alo vi inga ia te oelo mātou lile. Awa e leo le malosi. E leo le mawhai o le tangata. A o oe whatino ina lo mātou tua. Ia foila ia te oele vi inga nei. Se ia o oe lava i le whaurau. Awa e tatau ia te oelo mātou. Saints and angels, they bow before your throne. Yes, Father, we thank you. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing.
Awa e te tau ia te oi. Mātou o malio mātou loto na oe le tua. O iei oi te tonu e mātou. Whawtele whamanatu. Whaloto tele. Whailoa iei mātou. E siri ale malosi o oe o loi te tonu iei mātou. Nai lo le lalulangi mono whawhitau. O le mātou pati le whawhitai ai. Oe le tuas. Toi whawtele sau pati a te ia. O le vi ina iei a te oi. E tu mamatu lau a fio. Awa e te tau. E ono mea ia te oilo mātou tu. O a mea ua whai ele nei as. Leo pa ia lo alanga ina le manu malo. Iso se vaenga le lalolang. Ia moli moli atu i o lunga. E moni man whamaoni o e lava o le atua. O le atua o ananafi, o le atua o le aso. O le atua o le whavavau. O le atua soifua. Mātou te o mane fia o lo iai o e whatasi mai mātou. So se mea mātou te whamanuia lau ngā luenga lau e kālesia. Leo mātou tua lo mātou lia lau whamano longa mana lo mātou o matai. Whana witi lo mātou lia iei man whamanuianga man whamano longa lau o fio. Whawhawina lo mātou mawhitanga ma oi le aso ma le aso. A mātou whape atu. O vi inga e fwoi lava ia te oi. O lava le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga sa. Tu maotu lo vi inga ia te oi nei te iau le whavavau. Whavavau lava. Ala langa whanau pele le atua. Ei ne. Si mai lo au tamatau. Ta si lua tolu. To God be the glory forever and ever. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuel Tonai, and God bless you all.